Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn Mama Mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛnɛ Africa kɛ runwaŋ, kä America kɛnɛ Canada kɛ wäär, kä Australia kɛnɛ Asia kɛ ciaŋ, nɛnɛ kä Pangak kɛnɛ Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛnɛ Dhɔr Ji̱ Kɛny. Nɛr malɛ mɛ dee wä kä nyiŋ diaal gua̱n diaal i̱ yɛr i̱ kuth tin kä Pangak kɛnɛ Dhɔr Ji̱ Kɛny. Ɛ Kuoth Nhial a te kɛɛl kɛ yɛ, Kuoth dhɔran kɔn i̱ di cual ɛ Nuɛri. Gaat kä thil mi cin bi nɛy luäŋ. Kɛ wär kɛnɛ cäŋ dee mi lɛ nɛy te nɛy rɛy palä. In ɣöö Kuoth dapä a tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ te cieŋ Nuɛri kɛɛl mi te Kuoth Nhial ɛ kua̱c luaac kɛ jɛ, bɛ dhɔran päl kä kɛ jɛ. Ci ruac ji̱ kua lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ko̱dɛ Nuɛri a com bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ lat Nuɛri cɛ nyan. Ci kɔn thil nɛy di te kä Jubɛ. Ci te ni na kɔn, ci te ni kɛn kä Jubɛ. Ɛ cäŋ ci raan tɛth niɛn bɛ tɛth niɛn la wee jɛn gaŋ ni do̱rä. Ɛ Kuoth Nhial gatdan ɛ pan ɛ ci kɔn ɛn kä media jal kɛ cɛr kɛ gat wɛthä. Ɛ Kuoth Nhial puɔth bo̱o̱r i̱ di̱t ɛ dan ɛ tëë cɛ. Ɛn ciɛ jäk. Kä kualɛ dɔl ɛ gaat man ti la gaat Nuäärä. Kualɛ guic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yakä kun Nuäärä la yak kɛ jɛ kä ruaadɛ. Cieŋä pen yɛn ɛlɔ̱ŋ, cärkä di̱i̱t cikɛ nuɛɛn ɛlɔ̱ŋ, ɣöö mi cärkä nɔmɔ dee la̱t gaat Nuääri, ini kɛ kui̱ yio̱n bi kɛn kɛ jäk, ini kɛ kui̱ kuäärä. Ku yɛn dämuɔɔrun lɛ ja̱a̱l kualɛ nɛn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ Kuoth Nhial puɔth ɛ gatdä. Kɔn Nuääri diee lɔcda cɛ jath. Nikɛ jath in thuɔ̱k i̱ wa lɔc naath jiɛth, ci lɔcdɛ jath ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn man ni ku lɔcda cɛ jath. Ɛ Kuoth Nhial ɛ buɔ̱r ni ma a puɔɔr ɛ gatdä. A puɔɔr ɛ buɔ̱t ɛmɔni kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ ciöt ɛ raan kɔn Nuääri. Bɛ te ni kɛ gat kɛl mi mal nööŋ kä South Sudan ɛmɔ, gui yɛn ɛ Nuääri cɛ bi ruëc. Bi ruëc kä jɛn Jubɛ dun ɛmɔ. Bi yɛn ni diaal ti ci nɛ jakä can, bia canda bia lɛ guäl kä Kuɔth Nhial. Kui̱c ci duɔth ɛ ca kui̱ Kuɔth. Kuoth Nhial ko̱r ɛmɛ bɛ tɛɛr kɛ dup diaal dee tɛɛr ɛ bä yɛn kɛ rɛy nhial bä yɛn kɛ piny. Wä loc. Bia gui yɛn Kuoth cak dhɔr ɛmɛdan kä Pangak. Bia gui yɛn Kuoth Nhial dhɔr ɛmɛdan kä Pangak Kuoth do̱o̱r Nuääri. Bɛ yak kä mi nɛy nɛn ɛ cäŋ cia ben ɛ lä. Bikɛ jiɛn alɔŋ lɔŋ, bikɛ kulɛ wä guic ce̱tkɛ, bikɛ kulɛ wä guic alɔŋ lɔŋ. Guic kɛ te ji̱ dee bɛ lac tɔ̱ni, ɛ? Te tɔ̱ni te bɛ lac kä dec ni bɛ kɛn kɛ ben ba nɛ diɔ̱k nɛ kɛn a bikɛ rɔ ba kɛ kɛn cɛn cuɔl nyɛ nin. Ti ti kɛ cɛn gua̱n, kɛ cɛn gua̱n ni ca̱a̱ny kiɛ, ci kɛ cɛn ma lɛn ni nyɛ nin. Jɛ li ŋui̱ny ŋui̱ny inɔnɔ tha̱t tuɔɔdɛ mɔ. Ma cuɔl nyɛ nin, jɛ li ŋui̱ny ŋui̱ny inɔnɔ, ɛ? Kɛ kɛn cɛn ɛ tëc inɔ dhɔlɔ. Kɛ kɛn ŋun ni thi̱n ti. Ɛn gua̱n la lar kɛ puc ɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n puɔ̱ny cɛn ɛ gaat kɛ thilɛ gua̱a̱ wee thi̱n. Kɛ kɛn cɛn tëë dee jɛ gaat kɛ dhol ɛ gat ma lɛn ɛmɔ. Dhol ɛ nyɛ li̱eŋ ɛmɔ cɛ kɛ rɛ nyan diɛŋɔ. Dhol ɛ cɔt tharɛ yɛrɛ kɛ gurɔ. Dhol ɛ aa. Cuɔl jɛ lɛn ma bɛ lɛl nyi muɔr nyuɔth mɛ yɛ nyar puat ma kuɛk ni bi gɛk kɛ tɔc liɛm. Nyɔr bul bul nya cuat ɛ nya lut tuac dɔ jiök. Ko gaat ɛ tɔc cɛn wä go̱r ɛ bikɛ lɛ li̱w. Gaat gaa jiök tɔ tɔc cɛn kɛ go̱r ɛ bikɛ lɛ li̱w cuɔl jɛ lɛn. Ha? La riäŋ ya bi cul cuɔ̱ŋ yöri kɛ ɣör. Ha? Kä Addis Ababa kɛ bi̱i̱rɛ kɛ every damn thing. Ɛ täämɛ mɛn ci riaŋ ku kɛny, ci riaŋ ku kɛny. Mɛn ci riaŋ, mɛn ci riaŋ.